Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengkauan rum iman yang ah jadi terperangan ini langsung bertol dengan media lembaga yang tol terpiet tekong dengan iman cuma dengan kabar kadar menbantol langsung berlek media lembaga yang dayang bandian terlalu mal cuma timu dayang bandian tu tekong dengan bun tekong dengan bun perkara tekong dengan bun perkara dayang nông niên dân chia nét đam mê chủng nửa nét đam mê im ắng trao chưa chúng tệ tôn nâng có đó có thật tệ tôn nâng mà sẽ là có đó có thật đấy cứ dùng trao chưa lớn buôn và ca để cho ba được đó còn lòng bảo hài hai con to mà tin tâm tâm nâng dân chưa lớn buôn và ca nâng hai chưa tha áo vải tâm cắt lắm trăm em mua rồi bỏ lo trong ca cắt ra rồi bỏ lo ai nâng trong ca trong rồi bỏ lo nâng ca còn ca rồi bỏ lo chúng tin tâm nhân dân miền iman giang được nó dân còn chúng nói tiếng pí dân ta miền iman tiệt ha Allah subhanahu wa taala ban đo đo một lô nơi chủng rực nâng cầm lăng của lén đâm bay sầm rách ban nơi cạch cạp xê xê đất nó gần già này mình tao bây giờ đâm ông pí chúng nói chẳng hơi dân có ban đâm tiệt ha sầm rách nét đại ban chun chun phơi khóc สำนักเนี่ยได้ធ្វើខុសចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡាគាត់មិនអាចយកការកំណត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡាដើម្បីការពារនៅទង្វើអាក្រក់របស់គាត់បានទេជឹងអ្នកដែលធ្វើអាក្រក់មិនអាចយកការកំណត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាដើម្បីការពារនៅទង្វើអាក្រក់របស់គាត់បានទេដោយគាត់និយាយថាមកពីអល់ឡោះចង់របស់គាត់ធ្វើចឹងបានជាគាត់ធ្វើចឹងហើយគាត់មិនបានកែប្រែ នៅកំហុសឆ្គងរបស់គាត់មិនបានតោវត្តមិនបានសុំទោសទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡាហើយថែមទាំងចោទប្រកាន់ថានោះគឺជាការរៀបចំទៅចំពោះនោះគឺជាការរៀបចំរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ្មងចំពោះគាត់ទៀតអញ្ចឹងចំណុចនេះក៏យើងបានលើករកបានបកស្រាយបកស្រាយឲ្យដែរថាក្នុងយើងជានិតដែលមានឌីម៉ាន់មិនអាចធ្វើយ៉ាងដូចនោះបានទេយើងមើលជាក់ស្ដែងណាប៊ីយើងអាដាមអាឡៃហ៊ីសសាឡាមនៅពេលដែលគាត់ បានធ្វើកំហុសដោយទៅគាត់បានទៅពិសាផ្លែដែលអល់ឡោះបានហាមឃាត់ជឹងគាត់បានសុំទោសតោបាត់ទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាភ្លាមដូចនេះដែរបណ្ដានាប៊ីផ្សេងៗទៀតតាំងពីនាប៊ីអាដាមរហូតមកដល់នាប៊ីយើងមូហាម៉ាត់ស៊ុលឡាហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំនៅពេលដែលពួកគាត់ធ្វើនៅកំហុសឆ្គងគាត់តែងតែសុំទោសភ្លាមៗអញ្ចឹងសារភាពនៅកំហុសសោកស្ដាយចំពោះអ្វីដែលគាត់បានធ្វើ ហើយតាំងចិត្តថានឹងមិនធ្វើតទៅទៀតនេះគឺជាលក្ខខណ្ឌដែលយើងបានដឹងហើយតទៅនឹងតោបាត់ទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡាចឹងថ្ងៃនេះយើងតមេរៀនយើងតទៅទៀតតទៅនឹងថាតើយើងអាចកំណត់ថារឿងអាក្រក់ជាការរៀបចំរបស់អល់ឡោះឬក៏អល់ឡោះកំណត់រឿងអាក្រក់បានដែរឬទេនេះចំណុចនេះគឺជាចំណុចមួយសំខាន់ផងដែរ តើតើយើងអាចកំណត់ថាអល់ឡោះយើងអាចនិយាយថាអល់ឡោះកំណត់នៅរឿងអាក្រក់បានដែរឬទេណាឬក៏យើងនិយាយថាអល់ឡោះធ្វើអាក្រក់ដែរឬទេអញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានក្នុងនាមយើងជាអ្នកដែលជឿចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាហើយជាពិសេសជឿត្រង់ចំណុចទី 6 ឬក៏រកុនទី 6នៃរកុនអ៊ីម៉ានទាំង 6 យើងមានអ៊ីម៉ានយ៉ាងច្បាស់លាស់ថា ប្រការអាក្រក់មិនត្រូវបានកំណត់ថាជាប្រការដែលអល់ឡោះរៀបចំទេអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយបានថាអល់ឡោះរៀបចំរឿងអាក្រក់សម្រាប់មនុស្សលោកបានទេឬក៏សម្រាប់ឌុនយ៉ានេះបានទេដោយសារអីដោយសារតែភាពពេញលេញនៃរ៉ហ្មាត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៍វ៉ាតាអាឡាយើងឃើញអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៍ពោពេញដោយរ៉ហ្មាត់មហាអនិច្ចស្រឡាញ់មហាមេត្តាមហាករុណាពោពេញដោយក្តីមេត្តាចំពោះមក្លោករបស់ទ្រង់ អញ្ចឹងយើងមិនអាចនិយាយថាអល់ឡោះរៀបចំឲ្យរឿងអាក្រក់សម្រាប់មកឃ្លោកទ្រង់បានទេហើយម្យ៉ាងទៀតយើងបានដឹងហើយថាអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាពោពេញដោយចិត្តខ្មៅមហាកតិបណ្ឌិត
មហាឆ្លាតយើងវិញដូច្នេះហើយមហាយុត្តិធម៌ដូច្នេះយើងមិនអាចនិយាយថាអល់ឡោះស្រណតាឡាកំណត់ឲ្យមានរឿងអាក្រក់កើតឡើងទេនៅពីយើងសូឡឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំបានមានប្រសាសន៍ថាវ៉ាឆរុឡៃសាអ៊ីឡៃកាវ៉ាឆរុឡៃសាអ៊ីឡៃកាមានន័យថាប្រការអាក្រក់ប្រការអាក្រក់មិនត្រូវមានចំពោះត្រង់ឡើយប្រការអាក្រក់មិនត្រូវមានចំពោះត្រង់ឡើយនេះគឺជាឌូអារបស់ណាប៊ីយើងសូឡឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំឌូអាសុំចំពោះអល់ឡោះស្មាតាឡាហើយនៅក្នុងការសុំធម៌ហ្នឹងណាប៊ីយើងសូឡឡោះអាឡៃសាឡាំបានកំណត់ថាប្រការអាក្រក់មិនមានឬក៏មិនត្រូវមានចំពោះត្រង់ឡើយចឹងការកំណត់របស់អល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាមិនមានអ្វីជាប្រការអាក្រក់ដាច់ខាតពីព្រោះការកំណត់នោះកើតឡើងពីរ៉ហ្មាត់និងហិកម៉ាត់ប៉ុន្តែប្រការអាក្រក់អាចកើតឡើងក្នុងឋានៈកើតហេតុការនោះក្នុងឋានៈកើតហេតុការនោះត្រង់ចំណុចនេះរៀងពិបាកយល់បន្តិចសម្រាប់បងប្អូនដែលថ្មីបងប្អូនដែលមិនធ្លាប់បានសិក្សាអំពីបញ្ហានេះប៉ុន្តែខ្ញុំសូមពន្យល់ថាប្រការអាក្រក់យើងមិនអាចនិយាយថាជាការកំណត់របស់អល់ឡោះសុបានហ៊ូវតាឡាបានទេចុះយើងនិយាយយ៉ាងដូចនេះចំពោះប្រការអាក្រក់ដែលកើតឡើងនៅក្នុងផែនដីនេះឬក៏ដែលកើតឡើងចំពោះខ្លួនយើងផ្ទាល់ដូចជាការរកស៊ីខាតឧទាហរណ៍ឬក៏គ្រោះទុរភិក្សឬក៏ព្រមហន្តរាយផ្សេងផ្សេងឬក៏កើតឡើងនៅជំងឺឆ្លងផ្សេងផ្សេងយើងមើលទៅវាមានសភាពតាអាក្រក់តែយើងនិយាយយ៉ាងដូចនេះបើទាំងអស់នោះសុទ្ធតែជាការរៀបចំរបស់អល់ឡោះស៊ូបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាអញ្ចឹងក្នុងនាមនាមយើងជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានយើងថាអ្វីអ្វីនៃការដែលអល់ឡោះបានរៀបចំមិនមែនអាក្រក់ទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាកើតឡើងវាអាចជារឿងអាក្រក់សម្រាប់បុគ្គលមួយចំនួនឬក៏សម្រាប់កន្លែងមួយចំនួនឬកំសរាប់សម្រាប់ពេលវេលាខ្លះតែនេះម្ដងទៀតរឿងដែលអល់ឡោះរៀបចំមិនមែនជារឿងអាក្រក់ទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាកើតឡើងវាអាចជារឿងអាក្រក់សម្រាប់បុគ្គលមួយចំនួនឬក៏វាអាចជារឿងអាក្រក់សម្រាប់កន្លែងមួយចំនួនឬក៏វាអាចជារឿងអាក្រក់សម្រាប់ពេលខ្លះប៉ុន្តែវាមិនមែនជារឿងអាក្រក់សុទ្ធសាធទេវាមិនមែនជារឿងអាក្រក់សុទ្ធសាធនោះទេយើងឧទាហរណ៍ដើម្បីឲ្យសាច់រឿងនេះកាន់តែយល់ច្បាស់យើងឧទាហរណ៍បុគ្គលម្នាក់គាត់មានជំងឺឈឺក្បេះឧទាហរណ៍យើងបានដឹងគ្រប់គ្នាថាទឹកខ្មុំទឹកខ្មុំគឺជាថ្នាំព្យាបាលនៅជំងឺច្រើនប្រភេទដោយចាស់ចាស់គាត់ថាជំងឺ100មុខអញ្ចឹងថ្នាំជាទឹកខ្មុំនេះគឺជាថ្នាំជាបានក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលមានជំងឺក្រពះឬក៏អ្នកដែលមានជំងឺពោះវៀននៅពេលដែលត្រូវទឹកខ្មុំនេះធ្វើឲ្យគាត់គ្រុនក្តៅអញ្ចឹងតើយើងអាចនិយាយបានថាទឹកខ្មុំនេះគឺជាថ្នាំពុលសម្រាប់គាត់បានអត់ទេយើងនៅតែនិយាយថាទឹកខ្មុំនេះគឺជាថ្នាំក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែគាត់មានជំងឺបានជាគាត់ទទួលទឹកខ្មុំនេះទៅធ្វើឲ្យគាត់មានជំងឺគ្រុនក្តៅឬក៏ញាក់អីចឹងទៅយើងឧទាហរណ៍មួយទៀតយើងឧទាហរណ៍មួយទៀតជាទូទៅសម្រាប់មនុស្សទូទៅការទទួលទានសាច់ការទទួលទានជាតិផ្អែមអាហារដែលមានជាតិផ្អែមដូចជាផ្លែឈើដូចជាអ្វីផ្សេងផ្សេងគឺជារឿងធម្មតាសម្រាប់មនុស្សទូទៅក៏ប៉ុន្តែត្រូវបានហាមឃាត់ពីសំណាក់ពេទ្យវិញពីសំណាក់វេជ្ជបណ្ឌិតបានហាមគាត់សម្រាប់អ្នកដែលមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមឬក៏អ្នកដែលជាមានជំងឺលើឈាមហាមពិសាភេសជ្ជៈឬក៏អាហារដែលមានជាតិផ្អែមលើសជ្រុលហួសហាមទទួលទាននៅអាហារដែលមានជាតិសាច់លើសអាហារដែលមានជាតិខ្លាញ់អញ្ចឹងការហាមគាត់នេះគឺយើងមើលទៅហាក់ដូចជារឿងអាក្រក់ក៏ប៉ុន្តែដើម្បីអីដើម្បីសង្គ្រោះជីវិតរបស់គាត់ដើម្បីថែរក្សាសុខភាពរបស់គាត់ប្រសិនបើគាត់ទទួលទាននៅអាហារទាំងនេះច្រើនដូចមនុស្សធម្មតាធ្វើឲ្យគាត់ឡើងជាតិស្ករលើសជាតិស្ករពីប្រក្រតីធ្វើឲ្យគាត់មានលឹកមានអាការៈលើឈាមធ្វើឲ្យគាត់មានអាការៈធ្វើទុកបេះដូងឬក៏អ្វីផ្សេងផ្សេងទៀតអញ្ចឹងវិជ្ជាបញ្ជាដែលវិជ្ជាបណ្ឌិតបានដាក់បញ្ជាទៅលើអ្នកជំងឺ
dân mơ tới dân kết rương mà nhá hát đôi chỉ rương ạc rõ xâm rạp cột có bệnh tài tùy tùy cư chỉ rương hoa xâm rạp cột cư đảm bấy cả phía sau cuộc tiêu bỏ cột nâng cả phía hà dũng chỉ vượt bỏ cột chứng dân ăn gì bàn phá rương tiền o đại Allah subhanahu wa ta'ala riêng trọng mọi nơi không tồn giá này mọi nơi không lô cây này cứ dân an mơ tha viên chỉ rương hạt rọc có quan tài tùy tử bình viên cư chế rương họ tùy tử bình viên cư chế rương họ có quan tài xâm rạp bốc côn mùi chủng nuốn rương cơ xâm rạp một lúc lát bài tờ chế rương hạt rọc tử bình nhưng rương không chỉ rương họ quan tài xâm rạp bốc côn mùi chủng nuốn bài tờ chế rương hạt rọc ưu thế họ chế sai một tiền đôi chìa không phải lời này dân cầm phong tập tu lăng nơi mê rau corona rương có covid tập buồn chứng đâm bay ca pia nâng ca rì rì nào nơi chủng ngư nít căng tài trào nâng đâm bay ca pia cùng ai nét đặc biệt mưu chóng tên nét đặc biệt chủng ngư hai nâng đâm bay ca pia nét đặc biệt chủng ngư ca pia nhu chủ vết nét đặc biệt chủng ngư cứ kê thuê ra mắt cứ đâm bay cứ công tranh dịch tiền rứ có đắc ai nơi đòi lại xâm rắp nét đặc dân xong sai tập tục mê rồ chức đại nơi đời thầy nhưng mới tới cư chỉ cả bất sức xâm rạp con cư chỉ cả phôi ba con hay nó bây để con mình chênh khẳng trai phôi ấy bác con đó chỉ một kia một trăm hai bác con tệ tôn xe tệ cách tệ tôn là ca nghe bác con sốc rốt cả nhà có quần tay tâm tâm nó nét đam bay ấy cư đam bay cả tí hà dũng chỉ vật bác con cái nhé phôi bắt tay với bác con đó chỉ một kia một trăm hai bác con phát phó là xây dựng kênh của bà con phát phó đó càng nhiều bà con xây dựng có phần thái phương quật sống chất phương cách này tại sao này đồng bấy cả phía hà dục chỉ vật của bà con nâng cả phía trong cửa xa bà con phía đó liệt bản nhưng chứng dân chỗ mà xây dựng là bà dương vĩnh nhưng chứng dân trên biên chủng nửa thá à vậy vậy đã lo hết cho nó cứ sắp tại chỉ đường đó có phần thái nâng bê đại việt cả lá việc ai chỉ đường hạt rõ xâm rắp bọc quân mùa chủng nguồn ai chỉ đường hạt rõ xâm rắp tầm lây mùa chủng nguồn nâng ai chỉ đường hạt rõ nâng nóng bê về lý và bê về lý khác ai chỉ đường hạt rõ chứ nâng biết yêu sao lo hoa lại nhiều sao lắm nâng bê đại lộ đồ á của nốt nốt sâu của nốt nâng nóng của nốt vị tiết đại lộ rộp tại bàn xấu hay lúc bàn bồng riêng chạy bọc quân hạ sẵn lúc bàn bỏ riêng thác Watini sharama qadaita watini sharama qadaita chứng nơi trong hadith mun lok ban nhi tha praka akrok mình trâu miên chompu trong lai pantai nơi trong ni lok ban nhi tha mách lok ban na som trong ka pia khnyom pi praka akrok dai trong ban komnot ai ka phong chứng nơi pe dai kot komnot ai ka lang te lơ bokol na muay ai ka lang te lơ tlai na muay ai ka lang te lơ pe velia na muay chứng nabi yo sol sam som banchea tha ở khai chỉ riêng ạt rọc, hay dân bình chiết, nơi riêng ạt rọc đại cát lá nằm bên nào muối, cát lá nằm bên lại nào muối hay sầm nắp, bọc cô nào muối, chứ nằm bên đại việt cát lá, việt á chiết riêng ạt rọc, bàn tay nêu nền gì ở pk cầm nắp bò lò, tu tới mình mến chỉ riêng ạt rọc một tỷ, mình mến chỉ riêng ạt rọc một tỷ, to đặc biệt, nabi dân Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban cầm nọc thả, bỏ cá ạc rọc cát làm chung quốc với đại trung ban cầm nọc ở cạc. Chúng dân mình ảm nói tiếp, nằm biết ban cầm nọc thả, bỏ cá ạc rọc cát làm chung quốc với đại trung ban cầm nọc ở cạc. Đối chứ này, bỏ cá ạc rọc đại cát làm không nông khả năng cạc hẹn nút, mình mến chưa bỏ cá ạc rọc chẳng sông một tỷ. Quan tác, vì ai chưa bỏ cá ạc rọc, ba kết lừa rương mà giá, hai vì chưa bỏ cá lỡ, ba kết lừa rương mà giảm tiền. Chất đôi đại dân bàn phải dồn mình chất vì ai chỉ rướng ló bò dân kinh rương mà giá hay vì ai chỉ được rõ bọc dân kinh lớp rương mà giá rước có ai chỉ bà ca ạc rõ nơi cần lấy muối tại vì chỉ bà ca lõ nơi cần lấy mùi tiệt vì chỉ bà ca lõ nơi cần lấy mùi tiệt đốt dân dì rương chủ ngư cho bọc mà chất rước có dân ăn dì thang ca nai non bò vì chất bà đất xong lắc nệ đầm mình chủ ngư chất mình chất đốt ca phê rương cho nó kia dân đầu tiên cho dân mặt tư na tư này ở thôi cho luôn nơi tìm chung chung trang đâm bay ấy đâm bay cà phí à dụ chỉ được bỏ dở những chỉ đường ngọt bắn thay bao giờ kết vì đường xem cách những ai kiến tác vì chỉ đường ở góc đời sai vì bằng co nữa xem cảnh vì bằng co chiều kim rồi nơi một trăm ngày bóc
bị chia bùa rồi chứ những cái rừng nắng bị thay bị chia rừng ở trong bàn tay bởi những cái rừng bị giang tiết vì chia rừng là o bầm phật xong rắc mình tu từ và sân bà quát thay ra xa luôn quát nơi nồng tiền không nói trên tờ nát tẩy tạc không nói trên tờ nát tẩy tạc lực lấy thế cả là nấy chẳng mạnh nhưng bởi những cái rừng ca thay ra xa chỉ vật rồi bà quát nâng chỉ vật rồi bà trong quân xa bà quát nâng chỉ đường ngọt bàn tay bởi những cái rừng chỉ vật kiếp sẽ được cái rừng chỉ vật rừng sẽ kết những ai kết ta về chỉ rướng vì chỉ rừng ạc rộng chứng đối chứ này các cái rừng ạc rộng thì có nơi khả năng thay đầy này đôi chỉ cả cái miền lăng là cực tụng phật cả cái miền lăng là kiếp rèn xuân chủng ngư điện thoát rừng có phiếp cây cro, phiếp hoạt liên rừng có phiếp phây khai sắp tay chỉ vật cả ạc rộng dừng mời tới về an việc sách đi dừng mời tới rừng từng nốt cư chi bậc cả trọ dừng mời tới cư chi bậc cả trọ có bàn tay chuông ca về chi bậc cả là có nơi còn lại thoát nơi về lưỡi liệt thoát nâng nới cho nâng sầm rắc bậc cổ khác Allah subhanahu wa ta'ala bàn biệt bậc cổ thác dhara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladhi amilu la'allahum yarji'un min nai tha kru mohandarai ban kat lang na lo phai day nang na lo tay samok doy sa snak day bom nok dam pai ai pu ke ban phluk nau ro chit khla khla da ke ban proprut sangkhum tha pu ke nang vel tralop nyet khluon lang veng sangkhum tha pu ke nang vel tralop nyet khluon lang veng chúng Allah ban cho ta rương hạt rock tặng lại đại cát nhân lan nội lực ban đây này cứ đại sa sanh đại bỏ mồm lục đại sa sanh đại nó bỏ mồm lục chúng dương mơ vay đại cát miền lan chết sai tập tập phong cùng chết sai dương mơ khơi ra ca kinh bảo vành ca phục của họ nên nên không ca đầu si đẹp o cứ bồ bình cho đào ca bảo prà bồ bình cho đào ca buồn của họ bao giờ người dân bị ca thăng thăng trầy thăng sơn thăng co mặt lố ban đầu buồn khàn thấy nhé nên nó chạy sang mà lết áp bán bình cực mà lết đi nhưng mà quay sắp cực bạc giang cứ phô bình cho đó cả bọc rạc tên như rồi bỏ cái tháo hoàn năng lên mũi sắp đây dù máu bài tờ chỉ bọc bạch phạm chứng tiền phòng nó cứ cạp lan đòi sáng ai bỏ nụ chứng thua ai phô bình cho đó ông bơ ạc rộng cấp kê kê bảo vành nẹ miền căng tài miền nẹ cro căng tài cro nhưng ông tiên cha ta sang cung bạn đi cứ chưa sang cung mua đại phổ bình từ đói ông bơ hạt cọc phổ bình từ đói ông bơ hạt cọc chứng nét đầm miên ông na chỉ tròn lớn nét đầm miên ông na nét cây cọ nét đầm miên lôi thưa bám nét đầm cọ sọc chứng sọc được bao giang đại dương ban khơi nước nóng sang cung là bao nhiêu chứng bá la sen sì rước con rước hạt cọc sen sì đã Allah ao mà nút nơi lơ thang đây nè lụa rồi chia biển cứ đập bay ao nẹt đại phương ạc rộng nút trở lọc mọc phương ẩm phở lọ vinh nhẹt luôn thà tụ bay dân miên ông nạc thang bạc nạc có đầu tụ bay dân miên trọc xâm bắt thang bạc nạc có đầu có dân mình a trục trôn a vây đại các miên nơi nông thang đây nè bà thầy pra sân bà Allah subhanahu wa ta'ala đã chìm ở chắc này thì phục tiền lá trong ai các lãng nơi rương ở vầy muối miên ở nàm nên ác tốc sát bát đi chết này ai các lãng nơi chủ ngư đi xong bay tay nè đã lãng của cái nơi nông thì phục lộn đi có phòng phung tay chụp nơi bị bạc được gì chẳng bộ quát có nơi phòng phung tay chụp nơi cá thay khai và các cái bảo xong là lương thay đầy đốt cái gì chẳng miên ở nàm nhé ăn tục các bạn thế, và sân bảo Allah subhanahu wa ta'ala trong mọi rừng ở vầy muối cát lan người lực hại đây đi đối chứ này Allah ao dân lụt rừng ạc rộng xem xây người lực hại đây đi sân khâm ca dân tờ lọc tờ rộng Allah chìm chào với dân bọc bong cho nơi ổng bơ ạc rộng
hai tờ lọc mà rốt phơ ẩm bơ lọ vinh dân nhạc luôn móc phơ ẩm bơ lọ vinh sân công tác ông bọc sư phán ông bùa thả lỡ nâng tọc vô hồn bà lỡ nâng tọc vô hồn lương hoặc rốc nâng lực tại đây nít tờ lọc vô tờ vinh thay dân xa mắt chứ bọc dân mơ thả ông bọc mắt nắp chứ bọc thả cắt đầy chào chào luốt trơ bơ nâng bê để chắc bán cắt đầy nếu đại diện nào nếu bây đã chấp bán tay rồi dòng nó có trở về nhưng sống rắc nét đại lùi rồi có sống rắc nét đại thua gì nào tay đại kì cắt tay nó có trở về rồi dòng nó có sát nhưng kinh tế mới ta chỉ rừng ở cọ có bàn tay tam phất chỉ rừng ở sống rắc quát thì rút nếu bây đại kì cắt tay quát và này thang quát lúc liên đến tốt mà bỏ quát chứng nơi thay kia mắt quát nâng mến trớ tụ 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 mà đòn kia tì thì bố quát tụ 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 nữa chứ nó dùn dài nít rùi hải tụ chứ nơi đây nét đại trời kia rò dâm hoặc ở sẵn chứng nơi thay kia mắt quát nâng mến tụ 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 nơi lưu bà ca dì nạc bà quát mà đòn kia tì chứng bị bố quát tụ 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 nữa chứ nó dùn dài nít rùi hải có bần tài bà sân bà dân kích mùa giá mà này ta quát trở bàn kia cặp tay quát trở bàn kia cục rốt ở sẵn nhưng mới tới quy chế được các sản phẩm có phần tái vì chỉ đường o sản phẩm quát nước ngày kia mắt hai mũi tiết vì chỉ đường o sản phẩm nét c đây là nồng độ cây nỉ bị pro percent ba roll pel roll bọc cuộn đẹp màu nước pel đã đăng hạn nước pel đã lùi kế nâng trời thì cắt tay cũng phải còn nát có chụp lùi chứ có đại hiện lùi vậy chứ là trong sản phẩm bom nổ lốp nước trời bàn thay đại sản bị pro ăn miếng mà đứng ăn miếng lùi lùi chất đôi khi đấy kết dù là bỏ lúc nâng trời bàn kia thay đại sát vì bước nâng mần trời miên nó nằm nhé một biến biến kê mắt và bỏ cồn xây bỏ quát bỏng cồn xây bỏ quát rưu có tập phục đại bỏ quát một tình chứng tiệm hóa nốt của trời bán kết dù là bỏ quát trời bán thay đại sát kết dù là bỏ quát trời bán thay đại sát chứng dương sở rộng sẽ đầy làm vĩnh hả bằng tộc vì dương miên y mang thà hầu về từ ngõ chỉ cả đi trong một bộ bọc sơn hà hoa ta là sắt cầm cả đâm sắt cầm cả cọt tra sắt cầm cả trong nâng sắt cầm cả bằng cả bộ bọc sơn hà hoa ta là những tâm biến iman được như thế ha Allah sơn hà lắc bàn đo nơi chủng rước đo dương thì ngõ khnía hai nước bàn đo nơi cầm lăng của lém tam bấy ăn nó vót nơi pro cà xỉn xỉn chứng cà nghĩa là dương phơi nước prasan bảo vi chỉ tụng bờ chỉ tụng bờ ló Allah Subhanahu wa taala nang top snong nang ampeu lo prasan ba wiji ampeu akrok Allah Subhanahu wa taala nang top snong nang ampeu akrok nu ku than narok roba Allah Subhanahu wa taala ha do chi dae nang pe dae jeung chruol chruh teu tveu neu komhok jeung man aach dak tos tha nu chi ka komnot roba Allah Subhanahu wa taala ban te pontae jeung trou rup reh som tos teu chpuoh Allah Subhanahu wa taala chúng ta rút rết xong tốt tàu bắt tôi chụp của Allah Subhanahu wa ta'ala hai đôi khi đã rôl pro ca ạc rõ chẳng ọc đại ca miền lao này lượt phải đầy nít dừng mình ác để dễ thá nụ chìa ca công nót rồi bỏ Allah Subhanahu wa ta'ala ai cạc lá nơi rương ạc rõ bản thị bản thác vì chỉ rương ạc vì chỉ rương ọ to bản thác nơi phê đại việc cạc lá nơi cần lại nà muối rư còn nơi phê đại lìa nà muối rư còn nơi lửa bọc cô nà mà nét cư chứ ác chìa rương ạc rõ ác chìa rương ạc rõ nhưng mà đọc được này sự ngâm ta bỏng ổn của mùi rộng iman tập hóa dù chứ mà nơi chấm nốt rồi còn nơi iman rồi còn tới iman tì của mùi này cứ iman cho mùi nông phá đo phá đo nhưng bà sân bà bỏng ổn dù chứ mà nơi chấm nốt chẳng phẩm mạng đại phim bàn đẹp rộng cả lời này bật bà bỏng ổn bỏng ổn bật chế bán bỏng bình nơi cả tạp bà kênh chế nét đại miên iman cho mùi nông phá đo phá đo đáng chấm lọ bàn miền iman đôi ở vây đa Allah SWT là trọng tán miền iman đôi ở vây đa Nabi Yung sallallahu alayhi wa sallam trọng tán bố cứ dừng miền iman đôi ở vây đa miền bà chết này trong Quran miền iman đôi ở vây đa miền bà chết này trong Sunnah và Nabi Yung sallallahu alayhi wa sallam hai dương mình trâu đi dì ở vây đẹp đó lần khi ở vây đa dương bạc đầm một tiền chẳng sự ngưỡng ta phong phố chẳng ốc nâng khoa chi nè đa miền iman kinh lĩnh để tôn nâng chung nói mùi ní cứ iman cho mùi nâng có đọc hai chị chồng khá xong cơ bí Allah Subhanahu wa ta'ala xong bí Allah Subhanahu wa ta'ala tổ tù dục amal bây bà đạt bà dương tình hó tổ tù dục amal bà dương tình hó hai xong bí Allah Subhanahu wa ta'ala mà áp ông bôn nâng cầm hóa chung là dương phương đẹp ảm bàn mán hai xong bí Allah Subhanahu wa ta'ala
ហើយយើងទទួលបានស្រាមាត់រហ្មាត់បរិកាត់និងអាហ្វៀតហើយនឹងសូមទទួលសូមបានជោនៅខាងសួរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាហើយពីមកដល់គ្នាអាមីនយ៉ារ៉ាប់បិលអាឡាមីនវ៉ាអាឡាអាលីវ៉ាសហ្បីអិចម៉ាអ៊ីន